Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Olemekezeka mwa Allah, takumananso pano pa Taiba Islamic TV pamene tili ndi nkhani yathu ya umoyo wa Nsilamu pambuyo pa mwezi wa Ramadan. Haluna ba'da Ramadan, madha ba'da Ramadan. Mukusiyana kwathu mu episode imene yadutsa tinayimira pa hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi imene ikutitsimikizira kuti mtumiki alaihi salatu wassalam anali akupitilira kupanga ibada, samayimikira, samadukiza pakupanga ibada, koma anali akupanga nthawi zonse. Hadithi ya mayi Aisha imene tagawana ija kuti kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha amila amalan athbatahu, yani ja'alahu thabitan ghayra matrukin, rawahu Muslim. Hadithi imene ija kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam amati akamachita chinthu, akamachita ibada, amatsimikizadi pakuchita ibadayo mopitilira, mosayimikira, samabwerera mbuyo iyayi. Pa tsiku la lero mu episode yachiwiri ino kwambiri tikufuna tione umboni wakuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam samayimikira mapemphero. Tifuna tione umboni umenewo kuti kodi ndi uthenga wanji, ndi umboni wanji umene utitsimikiziradi kuti mtumiki alaihi salatu wassalam samayimikira pakupanga ibada. Umboni wake tili ndi maumboni ochuluka kwambiri, komano ndiloleni kuti ndikupatseni umboni uwu, umboni umene ukugwirizananso ndi mwezi umene tili uno, mwezi wa Shawwali. Akuti mtumiki alaihi salatu wassalam pambuyo pakusiyana ndi mwezi wa Ramadan, mtumiki amasala akafika mwezi uno wa Shawwal amasala masiku 6 a mwezi unowo. Umene ndi umboni umene ukutitsimikizira kuti mtumiki alaihi salatu wassalam kusala sikuti amasala mwezi wa Ramadan wokha, anali akusalanso masiku ena, miyezi ina. Umodzi mwa mwezi umene mtumiki alaihi salatu wassalam amasala kusala kwa sunna pambuyo pa mwezi wa Ramadan, mwezi wake ndi uno wa Shawwali. Nkhani iyi sindifotokoza kwambiri maubwino akusala chifukwa chonena kuti Sheikh athu olemekezeka Sheikh Fawazi Muli afotokoza kale nkhani imeneyi, mmene afotokoza maubwino akusala kwa mwezi uno wa Shawwali, mmene afotokozera ndondomekonso mmene zimayenera kukhalira. Nde sindichedwapo kwambiri kufotokozaso, fozikhala ngati tikubwereza zomwezo. Tatiyeni tipite tikaonere video imeneyo. Umenewo ndi umboni wakuti mtumiki alaihi salatu wassalam monga mmene ndafotokozera kale anali akupanga ibada imeneyi yakusala pambuyo pa mwezi wa Ramadan. Okondeka ngama Allah subhanahu wa ta'ala, tikamalimbikitsana pano zakuti tatiyeni tipitilire kupanga ibada, kugwira ntchito imene ili yabwino pambuyo pa mwezi wa Ramadan, sitikutanthauza kuti ibadayi tikhale tikuyichita 100% monga mmene timachitira mwezi wa Ramadan. Ngati tingakwanitse kutheka kutero ndikuti alhamdulillah. Komano kwambiri mfundo yanga ikuyima ponena kuti osati tikhale tikudukiza mapemphero. Mwezi wa Ramadan imene inali nyengo yapaderadera, mudu umene munthu anali nawo mwezi wa Ramadan sungafanane mudu umenewo ndi nthawi ina iliyonseyo. Komano fanahanu la naqulu kunu kama kuntum fi Ramadan min al-ijtihad, sitikutanthauza kunena kuti pakulimbikira ibada mukhale mukulimbikira ngati mmene mwapangira ndendende mwezi wa Ramadan. Chifukwa chani? Chifukwa mudi ndiyosiyana. Pakadali pano singafanane ndi mmene zinalili mwezi wa Ramadan, lakini alladhi la budda minhu, koma chimene chili chofunikira, chimene ife tikutsindika kwambiri pakadali pano ndi chakuti la lili inqita'i anillah, kuti tatiyeni tisadule ubale umene tinawukonza ndi Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadan. La tatruku ta'a, Tatiye tisasiye kumpembedza Allahu subhanahu wa ta'ala, chifukwa chonena kuti mwezi wa Ramadhan wapita. Alhablu alladhi shadadtahu fi Ramadan la taqta'uhu ba'da, linga limene tidalimanga mwezi wa Ramadhan, ubale wabwino umene tidali nawo ndi Allahu subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhan, tatiyeni linga limeneli tisalidule, tatiyeni ubale umenewu tisauwononge iyayi pambuyo pa mwezi wa Ramadhan. Akhi lhabib, mchimwene wako okondeka, mchemwali wanga olemekezeka, mayi anga, bambo anga, la taturki siyama bilkulliya, tatiyeni pambuyo pa mwezi wa Ramadhan tisasiyiletu kusala. La taturku lqiyama bilkulliya, tatiyeni pamene mwezi wa Ramadhan wadutsa tisasiyiletu kumpembedza Allahu subhanahu wa ta'ala. Maswala okakamizikawa angakhale tahajjudi kumene, osati mpakana tidikire swala yowetiri kuti mpakana chaka cha mmawaso mwezi wa Ramadhani ngati Allah angatifikitse kumeneko inshallah. La tatruku tilawati lqur'ani bilkulliya, tatiyeni tisasiyiletu kuwerenga buku lolemekezeka la Qur'an, komando tatiyeni tizipeza kanthawi ndi kumawerenga pang'ono-pang'ono. La tatruku du'a wa dhikr wa sadaqa, tatiyeni tisasiyiletu kupanga madua, tatiyeni tisasiyiletu kupanga madhikiri, tatiyeni tisasiyiletu kupereka chopereka cha ulere. Mwezi wa Ramadhani timapereka pano, ife chonena kuti mwezi uja wapita ndiye tisiye, sizikhala zinthu zimene zili zabwino. Lakini istamirru, tatiyeni tipitilize kugwira ntchito imene ili yabwino. Istamirru ala al-amal walau kana aqalla mimma kana fi Ramadan, tatiyeni tipitilize kugwira ntchito imene ili yabwino, angakhala ntchitoyo itakhala yochepa, angakhale ntchito singafanane, singafike pa mulingo onga mmene ife timachitira ntchito imene tili mwezi wa Ramadhani. Wa hadhihi da'watun ila ahamiyati liistimirari ala al-amali salih, uku ndikuyitanira kwanga, uku ndiko kulimbikitsa kwanga kumene ndikukulimbikitsani inu okondekanga mwa Allahu subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi ine mwini, zakupitirira kugwira ntchito imene ili yabwino, walau kana qalila, angakhale ntchitoyo itakhala kuti ndiyochepa. Zindikirani ichi, faqalilun daimun khairun min kathirin munqati'. Tizindikire kunena kuti ntchito yabwino imene ili yochepa, imene ili yopitirira, imene munthu akuyigwira nthawi zonse, imene ndi yabwino kwambiri kusiyana ndi ibada imene ili yochuluka koma imene ili yodukiza, imene munthu wangoyipanga kanyengo kena kake kenako ndikungosiyiratu osamampembedza Allahu subhanahu wa ta'ala. Kantchito kamene kali kochepako, kamene kali kopitirira, ndi kabwino kwambiri kameneko. Kama qalat Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala ahabbu al-a'mal ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qalla, muttafaqun alayhi. Akuti ngati mene akutifotokozera mayi athu Aisha pakutifotokozera zimene adayankhula, akuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti ntchito imene ili yokondeka pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala ndi ntchito imene ikugwirika, ndi ibada imene ikuchitika mopitirira, wa in qalla, angakhale ibadayo itakhala kuti ndiyochepa kwambiri, koma ngati msilamuyo akuichita ibada imene mopitirira, akuti ibada imene ndiyokondeka kwambiri pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Okondekanga mwa Allah, tatiyeni tisasiye kumpembedza Allahu subhanahu wa ta'ala chifukwa chonena kuti mwezi wa Ramadhan wapita. Shukran. Allahu subhanahu wa ta'ala atipase kuthekera kopitiliza kugwira ntchito imene ili yabwino pambuyo pa mwezi wa Ramadhan. Kufikira mu episode ina. Shukran, barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق الرجال.